Hai, welcome back to our channel Persikian TV. Sudah lama sekali ya kita tidak berjumpa lagi di channel kita. Jadi hari Minggu ini aku akan menunjukkan ke kalian ada beberapa kegiatan di Kampung Sawi. Ada yang sedang menanam, tapi ini udah istirahat ya, karena kita udah mulai dari pagi dan menjelang siang hari ini. Dan Pak Tania menyempatkan untuk berkebun ya, walaupun menjelang ujian. Yeay, mari kita doakan semoga sukses ya. Jadi ini ada Mas Dandi sama Mas Ero, terus bawa teman-temannya. Tadi habis bantuin kita ya, makasih ya gengs. Jadi di bedengannya kita sekarang sudah ada mulsanya, terus nanti bakal tumbuh sawinya tertata rapi dan cantik. Kita punya UV itu fungsinya untuk persemaian. Jadi di Kampung Sawi kita punya embung yang dimana itu adalah tempat untuk menyalurkan hobi kalian memancing. Jadi mari kita lihat situasi di embung kita. Monster. Apa? Mancing apa? Perkara iwak. Iwak apa? Bayar ah? Sepuasnya. Iya, engko wis tak cuno kabeh ya wis sepuase wis. Oke. Menyalurkan iki ya, hobi ya. Hobi macam. Mantap ya, mantap. Jadi minggu hari ini seru banget, seseru itu di belakang. Sekarang aku lagi ada di embungnya Kampung Sawi. Jadi mereka sedang memancing ikan lele. Oh iya, satu informasi lagi, ada yang baru di Kampung Sawi. Kita punya Basic and Wash. Jadi kalian bisa mencucikan motor atau mobil kalian di Basic and Wash. 10 kali kalian mencuci, kalian akan mendapatkan 1 gratisan. Oke? Terima kasih buat kalian yang sudah menonton video kita hari ini, dan sebelum-sebelumnya atau mungkin yang akan datang, jangan lupa follow sosial media kita juga, karena kita akan membagikan informasi seputar kegiatan Kampung Sawi di sosial media kita, di Instagram, Facebook, juga di YouTube.